Io, na kila o na Talapani sa na vakarau tu beka me keirau sa na via sema lesu tale. Na lailai na local content sa bera na katakata so na kena irairai tu me keirau sa na vakarau vakatotolo tale kea me lai dua tale veivuke na Hope. Io, koya sa na saga vakatotolo na nona ka ni lai katakata nikua. Na cava na lotu levu e vakaotia rawa na sira sikina. Sa vaka veikerekere tiko na bogi. Meu tara tale mada nikua. Ni tara nikua ni mataka me rawa ni solia vua na galala. Me vavarau vata. Okay, mataka nikua, tou raica vakasama ga vatara tiko mo koya, e? Tou vatara tiko ga mo keda tou ya baleta na lesu le tolu. Okay, na leqa rawa ni dau yaco. Ni lelevu sa dina tiko ga ni kila. Ke na ka eda tara vaka me dui tautau tiko ga. Ke dui tautau. Ka eda vinakata kina meda taura vavinaka, taura vadodonu. Taura ga iko taura cala kina. Ka kece iko vakaraica e dui tautau tiko ga, e? Sa nanuma tiko ga ni taudonu. Ke iko na vakaraica tiko na ka tau wilika tiko qori. Qori tiko ga ko na ka ko tiko na itukutuku na matai ni agilosi. Ko tiko mo ko na itukutuku vinaka e cava? Tukutuku vinaka sega ni oti. The everlasting gospel. Ko qori, na leqa nei Paula, volavola tiko na koya na matai ni, na Kalatia wase e 1. Dolava mada na Vola Tabu kea. Kei na Kalatia wase e 1, e? Tikina e 6, na mea. All right. Tikina e 6. Au sa kurabui ni dou sa vuki tani vakatotolo vakaoqo ki na dua tale na itukutuku vinaka, mo dou biuti koya sa kacivi kemudou ena loloma i Karisito. Okay, tomana sobu. Ia, ka sa sega dina ni dua tani. Ia ka so era sa vakararawataki kemudou ka via vakatanitaka na itukutuku vinaka kei Karisito. Tikina e 8. Ia kevaka ko i keitou e dua na agilosi mai lomalagi sa vunautaka vei kemudou e dua tani na itukutuku sa sega ni vakaoqori keitou sa vunautaka vei kemudou, me rusa ko koya. Tikina e 9. Me vaka na ka keitou sa kaya e liu, au sa qai kaya tale vakakina. Kevaka e dua na tamata sa vunautaka vei kemudou e dua tani na itukutuku vinaka sa sega ni vaka na ka dou sa vakabauta, me rusa ko koya. Tikina e 10. Ia, okay. Tou raica tiko ya na leqa ni kena mai yavalati na kosipeli. Dua na ka na saga na tevoro. Ko me vakayalia o koya na iyaloyalo dina ni kosipeli. Gauna ga vakayalia kina o koya, vakasesea na tamata na iyaloyalo ni kosipeli, tamata veiveki sara vakaitalia. E sega sara na macala vua na tamata na ka me caka. Okay. Iko raica tiko na nomu tikina qori. Kevaka iko lako mai na itukutuku na agilosi le tolu, au sa kaya oti vei kedatou na siga. Na kena backdrop tiko ga o koya na nona saga na tevoro me veisautaka na cava? Me kauntataka o koya na vunau e 10, e? Kila, dou nanuma na, au tara tiko vei kedatou dua na gauna. Ya na vuna iko na raica tiko kina. Ke vica na bua mataka levu qo, kedatou a tara tiko mai kina, tou lesu tale tiko vaqo na Lako Yani wase vica? Lako Yani wase 19, 20, 21, okay. Baleta vakasama ke iko lako mai na wase 13. Ni Vakatakila. Okay, me raica na tikina, na wase 13, tikina e 3. Okay. Sa raica? Recording in progress. Na vuku raica kina. Ia kau a raica e dua na uluna e vaka na sa vuetaki. Vuetaki me mate kina. A sa bula tale mai nona vue, ka voleka ni mate kina. A ra sa kurabui kece ga na kai vuravura ena vuku ni manumanu. Okay. E caka, e yacovi koya. Nanumi sara ga dua na uluna e vuetaki, nanumi sa na mate. Qai cava? Bula tale. Okay. E, bula ia. Ko raica na sa via counter-taka ko i keri na cava? Ka counter, sa via counter-taki keri ko na kosipeli. A vaka ni a mate, bulu tu cake o Jisu. Ko qai tekivu counter-taka qori, sa via counter-taka sara ga koya na itukutuku ni mate. Ko ra kurabui kina na tamata ni sa cava? Ni ra sa bula tale, sa bula tale mai o koya mai na nona vue. Cava ra qai cakava na tamata? Ra sa vakarokoroko kina vua na cava? Gata levu. Ai, vua na manumanu kei na nona, io. E? Vakaroko vua na gata levu, vua tale ga na manumanu. Okay? O cei e rawata me rau veivala? Okay. Iko sa vakaraica. Qori sa na tekivu counter-taka kina o koya na itukutuku. Okay, raica na vakasama ko tou wilika tiko mai ya. Joni wase 3, e? Au nuitaka na sa wilika vinaka mai ya. Okay, na wilika na tiko qori Joni wase 3. Levu na gauna keitou laga mai na Joni wase 3. Sa vakatotolo sara i vei? Tikina e 16. Keitou sa vakatotolo sara tu e tikina e 16. Cava lai caka tikina e 16? Ni sa lomani ira na kai vuravura vaqo. Okay. Keitou sa na gutuwa sara ga i kea keitou. Cava tou via lai cakava tiko i kea, e? A via lai sagai, sagai i kea dua na mata vakamacala. Okay, ka mo na cakava, toro nomu iVola Tabu, au sa dau kaya oti. Vaqara na vanua e lako mai kina na vakasama. Okay. Ni bera na nomu tikina e 16, lesu mai vakalailai sa dua. Lako mai na tikina e 14. Rau veitalanoa tiko qo. Jisu kei Nikotimo. Jisu vata kei Nikotimo, rau veitalanoa. Na vakavuvuli. Okay, tukuna vei koya o Jisu, mo sucu tale na wai kei na cava? Yalo Tabu. Yalo Tabu. Nodrau veitalanoa rau, e? Okay. Raica tikina e 14, ka mo dau cakava, ni toro nomu iVola Tabu. Kau sa dau kere kemuni, wili iVola Tabu, dua nomu foolscap. Tovolea mo point form taka tiko na ka iko wilika. Wasewasea. O na lako, iko na raica dua na pattern e davo tu i ke. E vakasama qo iko na vakaraica tiko vaqori. E vaka sa laveta cake na gata ko Mosese mai na veikau, e dodonu me laveti cake vaka tale ga kina na cava? Na Luve ni tamata. E kakua kina ni rusa ko ira sa vakabauti koya me ra rawata ga na cava? Bula tawamudu. Okay, iko sa na rogoca na vosa qori. Rawata ga na bula tawamudu. Me ra kakua ni rusa ko ira yadua sa vakabauti koya me ra rawata ga na bula tawamudu. O iko rogoca i vei ya? Joni 3:16. Ai, na Joni 3:16. Ei, na mana takana. Kemudou raica tiko qori sega? Okay. Dou raica. Ia. Okay. Sure. Joni 3:14. Okay. Ia noqu ka qo vaka e play up tiko. Okay. Me vaka sa laveta cake na gata ko Mosese mai na veikau, dodonu me laveti cake vaka tale ga kina na Luve ni tamata, e? Kakua kina ni rusa ko ira yadua sa vakabauti koya me rawata ga na bula tawamudu. Ke raica nomu tiki ni vola ka lalai tiko qori. Joni 3:16, toka qori matamu. Io. Okay, me dou vukei iko nomudou study. Ko ga na ka dou vakacakava tiko. Raica nomu matanivola lailai. Io, ka iVola Tabu vavalagi. E? Na guide taki iko vaya koya. Okay. Iko raica John 3:14. Dou matanivola lailai na toka va na 14. Ke tutu vata tiko dou lavelave ni Vola Tabu. Na cava, leta cava? L, D. L, L, L. L. Ala. Koya, kitaki ko Isau ya lako vei? Tiko, era tiko voli mai na? Tiko voli mai na Lekutu. Wase 21 tikina 9. Okay, ni ko na lai wilika ya, e? Wilika ya, sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo cakava e dua na gata vakabukawaqa, vauca ki na mua ni dua na kau balavu, era na bula ko ira kece ga na tamata sa laukata ni ra sa raica. A sa cakava e dua na gata parasa ko Mosese, vauca ki na mua ni dua na kau balavu, a sa yaco, kevaka sa katia e dua na tamata na gata, ni sa raica na gata parasa ko koya, sa cava? Sa bula kina. Okay? Kei qo na ka iko na vakaraica tu. Tala na gata vakabukawaqa na kedra maliwa na tamata ko Jiova, e? Me katilaki ira na tamata. Mate kina na tamata. Okay. Roma 3:23. Baleta na cava? Sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata. Sega ni yacova na ka vakarokorokotaki kina na Kalou. Na vuku ni vakasama ya, sa kena isau ni valavala ca na cava? Mate, sa isulisuli na Kalou. Isau ni valavala ca na mate. Right. Toro tu na vakasama qori. Sa tou biuta ga ni vica na tikina vei kedatou, e? Okay, tiko mai tiko voli mai Lekutu, na iko na project taka kena na nomu vakaraica mai na vakasama. Baleta ra vakataroga tiko na gauna ya. A cava mada kena ibalebale me keimami vakaraica tiko na gata? E? Sega ni tukuni me keimami vakaraica dua na wai, sega ni tu o koya me masu tale. E, tukuna vaqo, ko ga sa laukati raica tiko na gata. Ko ga sa laukati raica na gata. Nanuma na ka au a kaya tiko vei kemudou. Okay, na veiwekani ko e tiko na nodrau, kedrau maliwa na veiyalayalati vou kei na veiyalayalati makawa, e? Na leqa e dau tiko vei keda. So na gauna so vei keda, na gauna ga tara kina na iVola Tabu, wilika ga dua na tiki ni iVola Tabu, ka via saga na cava? Vakamacala. Io, iko na malua. Ko mada ni vakamacala. Saga mo vakaraica o iko na vanua e kau tiko mai kina na veivosaki. Okay. Nanuma va na nodrau veiwekani iVola Tabu tou a dau raica tiko. Veiyalayalati vou, e cava? E lewe ni noke ni veiyalayalati makawa. Veiyalayalati vou, koya e tawa tu ga na veiyalayalati makawa. So the New Testament is in the old contained. Okay, so, kena ikarua, the Old Testament is in the New revealed. Me vakatakilai kina o koya. Na cava e vakatakilai kina, baleta kena ikatolu, the New Testament is in the Old concealed. Tabonaki tu o koya. Kena ikava, the Old Testament is in the New explained. E? Me vakamacalataki o koya i sana. Okay. Vakaraica tiko na vakasama qori. Vaka kina o keda e liu ni da sa gone tiko, sa lewai keda na veivu ni ka sa vakavuravura me vaka eda bobula. Ni sa yaco dina sara na kena gauna, sa qai cava? Tala yani na Luvena na Kalou, o koya sa sucu mai na yalewa, sa sucu me lewai koya na cava? Na vunau. Vunau cava qo? Raica qo, koya da dau mai tawase tiko kina, so ra dau kaya tiko vaqo, qori na vunau e 10. Okay, ko qori, ko gona qo na Tora. Mai na vosa na nomos, e? VakaKiriki, nomos, kena mai na Tora vakaIperiu. Sa tukuna tiko qori koya, tara tale tiko mai qori na ka ni vakacabo isoro. Baleta ni sa tukuni tiko mai ni na mate, me cava? Ena mate. Baleta kevaka e sega ni dave na dra, sega ni na bokoci na ivalavala ca. E tukuna tiko qori, a sa vakadonui wale ga ena nona loloma ni sa volia na bula ko Jisu Karisito. A taura? Keitou a sa tara tiko mai dua na gauna e laurai kina ke o Jisu na iyaloyalo ni dua na dauveivoli, a merchant. A cava na currency ni nona veivolivoli? The blood of Jesus. The blood. Okay. Solia sara ga ko na nona bula me yaco me currency ni volivoli. All right. E, so tiko, okay. Play up tiko noqu. All right. So na kasi ni tara tiko. Efeso 2:8 ki na 9. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna koi kemudou na cava? Solisoli ga ni Kalou. O cakacakataka se soli? Soli wale. E soli wale. Sa sega ena vuku ni cakacaka. me kakua kina e dua me dokai koya. So, sega sara ga ni baleta ni dua na ka lailai ko cakava. Okay? Na cava? Okay. Ka ga tou vakaraica qo. Okay, vosota. Sa tou vakataulade sara e liu, okay. Okay. Dolava nomu iVola Tabu qori. Oti au meu, okay, pull up noqu. Pull up noqu. Okay, oh, man. Dou raica tu na slide qori? Ia, Joni 3:14, kena 15. So, oti au ga. Sa laurai vinaka tiko noqu ka. Qori. Kemudou sa raica? John 3:16? Ia. Okay, ni vosota, noqu qori via. Okay, tou lai stamp daki. Baci siaga. It's time. Okay. Iko raica Joni 3:16 se na dua? Ia. Okay, ka iko na cakava, ni o dau volavola, biuta vata toka vaqori na volavola. E tukuna qori, me vaka sa laveta cake na gata ko Mosese mai na veikau, dodonu me laveti cake vaka tale ga kina na Luve ni tamata. Okay, raica Joni 3:16. Lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina o koya na Luvena e dua bau ga sa cava? Vakatubura. Me cava me yaco kina na Luvena oqo? Me lai mate i vei? Na kau. Okay, Joni 17. Cava e tukuna? Kevaka au sa laveti cake mai vuravura, cava na cakava? Example, raica tiko kina. Kalou me cudruvi ira na kai vuravura, me bula ga na kai vuravura na vuravura. Io, kevaka au sa laveti cake mai vuravura, tukuna vaqo o koya, au na vakayarayarataki ira kece ga na tamata ki vei cei? Ki vei au. O cei me laveti koya? So na gauna keda sa ga dau kaya tiko vaqo, o keda meda cava? Meda laveti Jisu, e? Na gauna keda sega ni laveti Jisu. O na mate yako tu, kevaka au sa laveti cake mai vuravura. Sega ni vakatalanoataki koya tiko ga na Tamana, na laveti na Luvena me biu i vei? Na kauveilatai. A taura? Talanoataka tiko na koya na nona mate. Me vaka au sa laveti cake mai, kevaka au sa laveti mai vuravura, au na vakayarayarataki ira na tamata mai vei au. Talanoataka tiko na koya na nona laveti na kauveilatai. Me na mate kina o koya. Me rawa ni rawa na cava? Na bula, okay. Raica na vosa ko rau toka qori, mai na tikina 15 kei na ikarua veimama ni 16. A raica? Okay. Rau tautauvata. Na ibalebale na ka veitalanoataki tiko sara qo na laveti ni gata. Ko vata ga ya lako tiko sara na dua. Okay. Sa donu. Io. Okay, raica mo, na ka iko sa qai vakaraica na nomu liga na iVola Tabu. Okay, a sega ni tukuni vei ira na siga ya na gauna sa laukati kina e dua. Yali tiko so noqu ka. Okay. Na gauna sa laukati kina e dua. Okay. A sega ni tukuni vaqo vua me raica na nona cava? Mavoa. Na cava e tukuni vua? Okay, rai. Kakua ni vakaraica na nomu mavoa. Gauna sa laukati kina, kakua ni vakaraica na nomu mavoa. Sa donu? Okay. Baleta gauna ga iko vakaraica kina na nomu mavoa, o cei na karua ni ka iko sa na raica? Iko sa na vakaraici koya, koya cava? Veikati. Koya veikati. Vakaraici koya ko veivakamavoataki. Ke a na leqa ko da sotava tiko, a na vanua ena tavuki kina na itukutuku ni cava? Na kosipeli. E? Ya na vuna raica levu na tamata nikua. Vaka qo, dabe toka qo, vakarogoca tiko na vuna. Sa gusugusu tevoro, me vaqarai na tevoro. E? Lako na masumasu vei? Me pekitaki so na vanua qo. Na cava me cakava? Na vakasama me cemuri na cava? Na tevoro. Cava tukuna o koya? Kakua ni vakaraica na nomu mavoa. Rai ga ki na cava? Kauveilatai. Okay, rai ga i cake ya. Sa veilata. Io. Kedatou na leqa qo, na gauna ga iko raica kina na mavoa, iko na vaqarai koya na tamata ko cakava na mavoa. Ke ya na ka ena kauta mai vei keda na leqa ena noda bula vakalotu. Ya na ka eda na sega ni veisereki rawa kina. Ena qai vakatubura vakalevu na leqa ena keda maliwa. Sa matata tiko ya. Ke ya so na ka meda qarauna. Ke cava kena ikarua tukuna o koya? Kakua ni raici cei? Sega ni tukuna o koya mo vakaraici Mosese. O cei o Mosese? Tamata. Ni liuliu, o koya na tamata. Na gauna iko vakararai kina vaya, ko gauna qo na nona saga ko me twistaka na kosipeli. E? Okay. Kua ni vakaraica na iliuliu, baleta gauna ga iko vakaraica kina iliuliu, iliuliu tamata ga vata kei iko. Au sega ni kaya mo kakua ni rogoca na ka era tukuna. Sega. Gauna ga e tavuki kina nomu rai, cava? Tavuki kina o liuliu o dodo. A sega ni tukuni vaqo vua me kureitaka na cava? Gata. Na gata. Ko mada ni saga mo lai kauta tani iko na so na valavala ni so na ka e lili toka. Laiva na gata me lili toka. E? Ke sa kaci na gata na gauna e coba toka na batina, se vivigi iko toka, kua ni leqataka. Cava nomu leqa? Raica cake tu. Iko raica cake, iko raica ga na cava? Na iwali ni leqa. O ratou kece na qai lutu ga. O kedatou, nodatou leqa tiko. Tou sasaga me tou cakacakataka o kedatou. E? Kedatou e dua wale ga nodatou job. Raica tiko kea. Na gauna ga iko laukaci kina, kakua ni vakaraica na we ni mavoa, kakua ni vakaraica na mavoa. Na dra. Iko rai ga kina ka. Baleta na gauna da vakaraica kina na we ni mavoa, iko na vakaraici koya, koya vakavuna na mavoa ya. Ya sara ga na ka ko dau yavalata na noda cava, bula vakaitikotiko. Ya na ka na yavalata na noda isoqosoqo lotu. Ni cala na vanua iko raica. Cala na ka iko a raica. Kevaka iko vakaraica na cava na vanua e yavala kina isoqosoqo lotu, caka na veisosomita qo. Baleta o ratou na mavoa, ratou sega ni raica tiko se kila na ka e dodonu me ratou cava. A toro tiko, e? Okay. Cava tale me ratou kakua ni vakaraica? Okay. Na tamata. Io, io. Kakua ni o sasaga mo lai maroroya eso na cava? Na ivunau. Ko, e sega ni tukuni mo lai maroroya na ivunau. Na ivunau na qai lako ga mai, na muria ga na nona gaunisala. O iko nomu job ga o kedaru cava? Rai. Vakaraici Jisu. Rai mada e liu mo bula. Koya oqo koya saga na tevoro me kauntataka. Koya oqo na qai lako mai o Paula, tukuna o koya, au sa kurabui tiko au. Sa dua tale na ivakavuvuli vou. Sa dua tani tale na kosipeli sa basika tiko. Okay? Sa vakaraitaki tiko mai kina na nona sasaga na tamata me cakava eso na ka me rawa kina ni na vakabulai kina. Koya, sega, sega, sega. Okay. A sega ni tukuni keri, gauna iko sa laukati kina, laukati ratou ya, ni lai cava? Dou lako, dou lako, dou lai veivuke mai. Vaka ga yaco mai Taveuni, tukuna ga rau lai rua na veivugoni ya. Kaci ga mo sa rau tu mate ruarua, rau matanitu. Sa qai kaci mai ko na qase vei ko na vugona. Ko vasu vei koya, e? Madam, vugoqu. Daru mai gade mada vei Jisu. Me sa rau lai veisagai mo rau, me rau gade. Tukuna vakasama qo sega. Koya ga sa laukati me cava? Rai. Lakolako iko laukati, laukati ko toka qori e yasamu. Drau lai saga kemudrau, mo drau veivukei, mo drau toso voleka mai ki na kau. Cava na yacovi kemudrau? Io, sa na qai totolo ga na veiciciyaki ni weligaga ni gata. E gomudrau. Vakatotolotaka sara ga na mate. Ka wale ga mo drau cakava. Sa laukati ga o iko, kua mada ni sagai koya. Sagai cei? Sagai iko mada e liu. Rai mada ga iko ki na kau. Gauna iko sa bula kina, kena ibalebale sa sega ni rawati iko na weligaga ni gata. Cava sa qai cakava? Sa bula rawa iko, sa qai sagai koya ko toka e yasamu. Sa tauri. Okei. Cava tale tukuni? Sega ni tukuni vei ira me ra lako curuma so na ivalavala ni bula valotu. Rawata mada qo, e? Kedatou. Kevaka e dua sa varau tu, okei, au sa lotu, sa solia na bula vei Jisu, e? Cava sa qai tukuni? Io, koya sa kana tavako tu se gunu vakaveitalia tu. Ke se gunu tiko. Cava tukuna keitou, papitaiso kua? Wawa. Wawa. Me wawa kina. Se bula tiko vakavuravura. Se bula vakavuravura. E cava tou saga tiko keda tu? Meda tou kauti koya ki na bula. Kauti koya ki na bula. E ko keitou raica tiko. Io, keitou sa saga me tou kauti koya mai. Tou. Okay, ni o vakaraica na vakasama qo. Okay, e ko e laurai tiko ya, e? Kana tavako gunu. Okay, vakacava so na lomaca? Vakacava so na veivuvutaki na gauna keda sa lotu kina? Da raica sa da veipapitaiso, sa ra yali a se ra tiko ga? Tiko ga. Ko sega ni laurai tiko. Ke keitou leqataka tiko koya cava? Laurai. Ko laurai. Ke ko raica vakasama qo, a sega ni tukuna o Mosese, cakava qo, cakava qo mo ra na bula. Tukuna o koya, iko rai ga. Ko na ka kece ko veivakaleqai tiko na qai cava? Na qai oti ga mai, ko na qai lutu ga. Na cava qai itavi nei Jisu? Ko gona ya ko na dau qai tukuna tiko kina, ya gona na bula vakatabui. Keitou na vulica tiko ga na ka ni vale tabu. Na gauna oti mai kina icabocabo ni soro, sa cava, sa oti vakadua, se na qai tomani cake tiko na veivakasavasavataki? Tomani cake. Lai cake tiko, io, lai tiko na bese ni wai, lai caka kina vuluvulu. Ra vakasavasava, e vakasavasavataki ira. Oti era sa lai curu yani loma. E cava tu? E rarama tiko kina, e cava tale e rarama kina? Me cilavi keda so na vanua butobuto, vunitaki tiko kina so na ka da sega ni vakila tiko. Noda via torovi koya na Kalou meda lai masu, vakacabori kina ka boi vinaka, vakaraitaki tiko ni se da bera ga ni cava. Ka toro, e? Kedatou, tou sa qai dau cakava tiko na cava? Na wasewasea e nodatou vakasama ni valevale ni bula vakalotu. Sega, e tukuna o koya, rai ga. Nomu sa rai rawa ga o iko, cava na qai nona itavi koya tiko na kau? Qai leqataka o koya na gaga ni veika ko tiko i vei? Ko tiko noda bula, ko tara na yagoda. So na gauna kedatou sa dau vinakata me tou play cava? Play God. Okay? Au na gauna sa lotu kina au, au kila ni dau vaka tiko ya na noda vakasama. Ke au na gauna sa lotu kina au, au papitaiso rawa e liu, sa qai vuli Vola Tabu tu vakamalua. So na ka ka biuti au dina tu. Ena gauna sa lotu tiko kina sa qai tekivu cava? Toso tiko noqu bula vakalotu, sa ra qai tekivu lutulutu tiko vakamalua. E? E nona itavi na Kalou me cakava. Okay? Baleta kedatou sa via mai kalaisitaka tiko na cava? Na ivalavala. Kedatou kalaisitaka tiko na ivalavala ca. Ivalavala ca, tautauvata vinaka sara tiko. Ka wale ga me tou cakava, vukea wale ga na tamata me raici Jisu. Vakaivotaka o koya me solia nona bula, me rai. Na nona job na Kalou ya. Tou lako mai na Efeso, kedatou rogoca, kedatou sa tara tiko mai ya. Qai nona cakacaka o koya me vakasavasavataki kedatou. Okay? Kemudou tagane vakawati, lomani ira na watimudou me vaka na sa cava? Me vaka na Karisito. Cava cakava na Karisito? Solia na nona bula. Karisito e vuya tale ga ena wai kei na cava? Kei na vosa. Ya na vuna iko na wilika na imatai ni Cesalonaika 5:23, lako sobu mai ya. Kei me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni cava? Ni veivakacegui. A taura? Qai lai caka tiko na gauna cava na veivakasavasavataki? Ena process ni noda tubu cake tiko na bula vakalotu. Kalou sa qai cakava tiko kina na veivakasavasavataki. Iko na ka wale ga mo cakava, rai. Na ka taucoko na qai lutu, ena qai cava? Ena qai lutu ga. Okay, sega ni tukuni vaqo o koya. Sa laukati, vakalomalomani iko. Okay? De so na vakalomalomani iko tiko. Okay, sega ni tukuna o koya vakalomalomani iko. Cava tukuna o koya? Rai, Seva, rai. Na gauna iko na vakalomalomani iko tiko kina, iko ga na leqa. Na gauna iko na mavoa kina vaqo, dua na ka sotavi iko, raica na isoqosoqo lotu. Se raica na, o koya na nomudou iliuliu, raici iratou na board. Iko ga na yalolailai, koya ko so sa dau biuta kina na cava? Na lotu. Okay? Baleta ni vakaraici ira tiko na tiko kea, vakaraici iratou na board. Mai raici iratou ga, sa sega ni taleti iratou. Vakaraici iratou ga, sa ca kina na cava? Na lomamu. Baleta ni cala tiko nomu rai. Ka tukuna o koya, ni o sa laukati, kauta tani na matamu mai vei iratou, rai vei? Rai tiko i cake. Rai cake. Raica kea, au kila, dou kaya so easier said than done, e? It may sound impossible. But believe me, it is a workable faith. Iko rawa ni cakava. Taura wale ga e dua na rai. Raica, iko sega wale ga ni o rai. O sa vukei iko tale ga me ra kakua ni cava? Kakua ni vakaleqai iko tiko o ira ya. Me ratou vukica na nomu vakarau ni rai. Kua ni vakalomalomani iko tiko. Sa lau kaci ga tu cake, rai. A sigi tukuni vaqo mo beitaki ira tale na so. E, au sa sigi mai lotu ga qo baleti ka. E? Sa qai o cakava e dua na ka me ra lai lomani iko mai kina e so. Me ra beitaki kina na kemu meca. Se o cei ga na kemu meca tiko. A vakavanua wale me sigi mai lotu nomudou bula kemudou qo. Sa ra yali tiko ga. Segai, kakua ni beitaki ira. Na ko iko nanuma tiko qori ni ra veivakamavoataki, ratou lai talatala sogosogo lotu, so ira kua. Kua ni vakaraica vaya. Baleta na sega ni vukei koya tale ga kina e laukati. A taura. Io, dina sara, sa nodratou vakarau ni bula tiko qori. Qori na ka ra dau cakava tiko qori. Sa ra qase ni lotu, sega, sega. Kua ni lai tokoni koya ena cala ni nona rai. E? Vukei koya me rai vei cei? Me raica na iwali ni leqa. Iko sa dau raica ka dau yaco tiko vakalevu na isoqosoqo lotu? Vaka meda sa toto, e? Toro toqo, toro toqo. Io, io, qori. Simply because we have a common enemy. Baleta ga ni o sega tale ni toro tiko ya o Jerry. Baleta dua na ka da cakava o Jerry, lewa kina e dua. Okay, e, sa lai sikovi tiko. Toka io sa sega ni lako yani, baleta o Jerry sa. Io, io, dina, e, sa lai tokoni koya sara o Jerry yana. Raica, au sa lai tuku, toka saga yau, meu tukuna vei koya ni dina tiko o koya. Ni o Jerry dau vaya. O vukei koya se sega? E sega, sa na qai gaga vakalevu o koya. Mai na ka wale ga au tukuna vua. Rai kina cava? Rai kina ka. Na cava cakava o koya, koya a vosota na ka dredre. Tukuna vaqo o koya, tamaqu kakua ni cava? Kakua ni cudruvi ira, era sega ni kila na ka era sa kitaka. Ni o rai vaya, na nomu rai tale ga sa na. Ko qo na vuka mai na mata ni agilosi, tukuna mai o koya na itukutuku vinaka, the everlasting gospel. Na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Okay, kua ni, sega ni tukuni vaqo, lako lai beitaki iratou na, sega. Sega ni tukuni vaqo mo cava? Vakaraici ira tale eso, cava ra sa cakava tiko. Sega ni tukuni vaqo ka vakaraici ira tale eso, sega. Rai vei? Rai cake. Rai, rai. Rai cake tiko. Sega ni tukuni vaqo, vaqara na iwali ni nomu leqa. E, vaqara wabo sucu na butubutu koro. Se o cakava na ka ko dau tukuna vei keitou mai New Guinea. Just in case, ko taubale e dua na vanua qai kati iko na gata se katia tale e dua. Be strong. Ka mo cakava, taura ga dua na isele, se taura dua na meni, ni qani tavaya, se dua na meni toro, se cava ga iko na cakava. Tava tale kina nomu mavoa. E? Kevaka laukati beka i ke, se laukati ligaqu qo. Taura tale dua na ka gata, tavalaka tale na ligaqu. De o domica na dra. Domidomica mo kaburaka vakatotolo na weli gaga ni gata ko sa tekivu curu cake. E sega ni tukuni me ra cakava ya. Cava tukuni? Tukuni vaqara na iwali ni nomu leqa, se wali ni nodra leqa. Rai kina cava? Rai ga, raica ga, mo bula. Sega ni tukuni vaqo, okay, vaqara mada na gata me motumotulaki vinaka. E? Kedatou sa qai kaya, okay, ko se leqa tiko qori vei koya na kana tavako. Ko se leqa tiko qori vei koya na cava. Nomu leqa ya? Sega. Sega, kedatou twist-taka tiko na kosipeli. Tukuna ga vei koya, vukei koya, me cava? Rai cake, rai cake. Rai ga, rai ga, wali nomu leqa. Na gauna ga rai kina o koya. Matai ga ni ka cakava, nona rai ga. Nona, vaka na gauna ya, na nona, e sa vukei nona immune system, e? Sa vukei sara ga. Okay, o ratou kece na lili tiko ya, ratou na qai cava? Ratou na qai lutu ga, na qai velavela ga vei ratou na vanua ratou coba toka kina na ikati ya. Okay. Keitou dau so na gauna sa dau via tara tiko na tikina me ra vaqara, ratou na vavuleqa tiko loma ni cava? Loma ni soqosoqo lotu. Ko mada ga era ni a cakava tiko loma ni soqosoqo lotu, ko sega ni kila ni o koya laukati tu, e? Vukei koya tale ga me rai vei? Me rai o koya na kau. Ia so na ka na ra vukei keda. Noda bula tiko loma ni lotu. Okay, na cava ga e tukuni vei ira? Okay, raica na gata me ra cava? Me ra bula. A wale sara na ka e tukuni tiko vei ira. Raica ga na gata me ra bula. Ia, na vakaraica tiko nikua, Levu na gauna e gole tani tiko na noda rai. Aisea 45, 22, cava e kaya? Dou golevi au mai. Dou golevi au mai. Golevi au se goleva na isoqosoqo lotu? Golevi Jisu. Golevi Jisu. Mo dou vakabulai. Okay. E sega ni koto tale kina na noda tiko vakaisoqosoqo lotu. Ia ni o bula tiko na isoqosoqo lotu, na matamu vei cei? Matamu vua na Kalou. Okay? Ni o raici koya, o iko na sega ni o raici ira vakaca na tiko e yasamu, baleta iko na kila. O ira era tamata tale ga vakataki iko, era laukati tale ga. Era sasaga kece tiko me ra cava? Me ra bula. Okay? Baleta kevaka sega, na kila na noda bula vakalotu, vakalailai sara ga, dua ga na ka yaco sa na levu, vakalailai sara ga sa na biubiu, vakalailai sara ga. Sa ni cala tiko na vanua iko vaka. Tiko i keri, ke o mani mavoa i keri, tuturu na wai ni matamu i keri, raica tiko na cava? Ka rai na kauveilatai, matai ni ka iko na rogoca. Matai ni ka iko na rogoca, e tukuna o koya, Tamaqu, kakua ni cudruvi ira. Era sega ni kila na ka era sa kitaka. Okay. Yalewa, raica na luvemu. Tisaipeli, raica na tinamu. Na bula ni cava? Na bula ni veikauwaitaki. Na bula ni veilomani. A taura. Kevaka yaco tiko na isoqosoqo lotu, sa dua na ka vinaka. E? Sega wale ga ni noda veivosovosoti. Na noda dau yaco meda veinanumi. Yalewa, raica na luvemu. Tisaipeli, raica na tinamu. Okay. Cava keda rawa ni cakava mo vukea, ka tabea cake kina na nona bula e dua? Mai na gauna o vakila kina nomu bula ni sa start, nomu raici Jisu. Qo, lako tiko mai sa tukuna o koya sa vakaveisautaki na itukutuku ni kosipeli, e? A veisau tiko vakalevu. Kena ka tukuna tiko o koya na kena vavalagi, "Look unto me and be saved." Cei soti? "All the ends of the earth, for I am God and there is none else." Okay? Au nuitaka ni na lako mai na itukutuku na agilosi le tolu. Ia na ka me tuvadeitaka o koya. Tukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Qo na ka e yaco tiko. Isa, vosota, so noqu ka qo, vaka e play up noqu, so noqu yaloyalo. Okay. Joni 6:40. Ia sa i koya oqo na loma i Tamaqu, me ra rawata yadua na bula tawamudu ko ira sa cava? Raica na Luvena ka vakabauti koya. Ia kau na vakaturi koya cake ena siga mai muri. Muri. Ke raica na Luvena. Tukuna o koya na cava? Me rawata na bula tawamudu ko ira sa raica na Luvena. Ke o sa mai laukati, ena laukati qo mo sa mate, na isau ni valavala ca. Tukuna o koya, okay, mai muri, kua ni leqataka. O na cava? Vakaturi koya cake ena siga mai muri. Okay, 1:17. Ni sa vakatakilai kina ni sa vakadonui ira na Kalou ena vakabauta, me ra vakabauta. Me vaka na ka sa volai ena bula, ena vakabauta ko koya sa cava? Yalododonu. Cava na ibalebale ni vakabauta ya? Toro mai na vakabauta, biuta vata kei na ka yaco mai na gauna tukuni me ra raica kina na gata. E vei na vanua lako mai kina kena vakabauta? Iko vakamacalataka vakacava kena vakabauta? O? E vakabauta vata kei na rai. E bula ena vakabauta. Okay, ke iko tiko kina na siga ya. Sa tukuni vaqo, raica na taparasa. Cava na veitemaki rawa ni yaco mai vei iko? Iko sa malumalumu tiko, iko sa malumalumu tiko. E? Raica, e cava iko namaka, kevaka iko sa mavoa, cava namaka me ra mai cakava na tamata vei iko? Vukei iko. Me ra vukei iko vakacava? Qaravi ira na mavoa. Okay, la qarava na mavoa. La qarava na mavoa. Qo. Okay, sega. Sa qai tu tale vaka iko. Sega, rai ga na gata parasa. Cava iko na via taroga i kea? Na cava o rai kina na gata parasa qo? Na cava qo? E sa, o koya gona ya, koya tu na yaco mai kina na vakabauta. Kakua ni vakataroga tale o iko, mo via kila. Na cava na gata parasa? Na cava na ibalebale gata parasa? Cava na kauta mai vei au? Na vakabauta gona. Kua ni vakataroga. Sa tukuna ga na Kalou rai, cava cakava? Rai. Rai, e kila na Kalou, God knows. Kila na Kalou na ka e yaga vei iko, kila na Kalou na ka e vinaka vei iko. Na bula ni vakabauta e sega kina na bula ni nomu cava? Vakatataro. Vakatataro. Vakatitiqa. E yali kea. Ni sa tukuna ga koya, cakava qo. Na vakabauta, e cakava. Vale sa tukuna ga na Kalou me caka, cava? Caka, baleta ni kila na Kalou na kena vinaka. Bula vakatitiqa ena dau basika na gauna dau via taroga kina o keda, na cava na vuna meu cakava. Okay, kevaka e tukuna na tamata, taroga. Kevaka sa tukuna na Kalou me caka, cava cakava? Cakava. Okay, Mosese, taura nomu ititoko. Dusi ki na wasa damudamu. Cava Mosese, vakataroga se dusi? Okay, Mosese, lako kea. E? Lai tu na uluvatu ya. Au na lai tu i kea matamu. Dusia na vatu, matai ni gauna qo era na gunu kina tamata. Vakataroga? Kua ni vakataroga, baleta ni yaco tu eso na ka e sega ni vakabauti me rawa ni yaco. Ia ni sa tukuna na Kalou me caka, ni o lai cakava, ya gona na vakabauta. So na ka e coqa na ivakarau ni nomu rai. Ia ke sa tukuna na Kalou me caka, me caka. Me caka. Okay? Ya gona na vakabauta. Vakabauta e sega ni taroga lesu tani. Sa tukuna ga na Kalou rai. O ira me ra rai. Ko ga na ka au tukuna tu qo o koya. Ena bula ena cava? Ena bula ena vakabauta. Ko koya sa yalododonu. Okay. Joni 5:24. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya sa rogoca na noqu vosa ka vakabauti koya sa talai au mai, sa rawata na bula tawamudu, ena sega tale ga ni cudruvi, ka sa lako mai na cava? Mate ki na bula. Io, ko vata ga na cauci ira, na gauna ga sa kati kina na gata. Sa italanoa sara tu ga ni mate na gauna. Au sa raica oti na tamata e laukati na gata bati ga, e? Na gauna me sa masa kina na yagona. Ke sa sega ni dua na wainimate tiko, baleta wainimate ni gata bati ga mai New Guinea. Koya kena kaukauwa vula 6 ga, sa oti. Dui laivi. Ke bale New Guinea volivoli. Volivoli tu mai, levu na wainimate, voli mai ni wainimate gata bati ga. E mai lusi ga, oti ga biu tani. Milioni kolotaka laivi toka. Okay. Ga sa qai cakava ira, sa qai tukuni ga ya. Kevaka sa kati, qaqarauni ga ya, ke sa kati iko qo na ka mo cakava. Okay. Kalougata ke lako yani tiko na wainimate. Kevaka e sega, sa laukati dua i koronivuli, sa qai kau. Dua vei ira security, e? Gauna sa, keitou sa lai mosimosi, sa tu na ratou vuniwai, sa sega na wainimate. So, sa waraki ga na divine intervention me bula kina o mai Degini. Keitou sa qai dau lai mosimosi. O talatala Pani, o sa dau lako tu ga valenibula. Lako yani sa luvuluva tu na isulu. Sa sega ni vakilai koya toka. Na gauna sa, kemuni qai rogoca kena italanoa, toka koya sa tavalaka koya na yagona, via dresunaka na isulu, e? Gauna sa bula kina koya, keitou qai tarogi koya, o mai. Na cava iko vakila? Tukuna na vuniwai, it's a miracle, bula na tamata qo. Okay, keitou sa qai tarogi koya, na cava iko vakila? Na cava iko vakila, o mai? Kila na cava tukuna o mai Degini? Oi, na ka vakadua bula e tukuna. Kemuni sega sara ga ni vakila. Tukuna koya, na yagoqu taucoko qo e karua ga ni curuma tu e dua na uciwai ni wai katakata. Tukuna koya, vaka sara ga dua na uciwai wai katakata e curuma tu na yagona. Na sasa ni veika sa cici wavu kina tu na yagona, na sala ni dra kece na gaga, e? Tukuna koya, vaka ga sa buebue tu na wai katakata me qai curuma tu na yagoqu. Cici teki tu, koya au sa via tavalaka kina mo ka me cegu na katakata. Ni bula o mai. Okay? Ya gona na italanoa ni vakabauta. Ka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai cau. Bula vou. Io. Okay, na bula e yaco sara ga na tiki ni gauna ya. E yaco kina na veivakabulai qori. Okay, ya so na ka meda vakaraica, meda qarauna tiko. Okay, lako mai na nomu iVolatabu, au sega ni biuta tiko ke, e? Lako mai na nomu iVolatabu, lako mai na Joni, matai ni Korinica wase 10. Okay, rogoca mada na vosa qo, au vosota, au sa lai kauta mai qo mai na Yalo ni Parofisai, e? Those who have tempted the devil to tempt them will have to make desperate efforts to free themselves from his power. A cava tu na prophecy? O cei dau veitemaki vinaka, na tamata se tevoro? Na tamata. E cava cakava na tamata? Temaki na tevoro, me temaki. O kedatou temaka na tevoro me temaki kedatou, datou vakararawataki kedatou. A taura, when they begin to work for themselves, then angels of God whom they have grieved will come to their rescue. Okay? Satan and his angels are unwilling to lose their prey. They contend and battle with the holy angels, and the conflict is severe. And if those who have erred continue to plead, and in deep humility confess their wrongs, angels who have excelled in strength will prevail and wrench them from the power of the evil angels. Ke rogoca, kedatou kena tekivu, kedatou temaki koya na tevoro me temaki kedatou. Nodatou vakararawataki kedatou. Na Kalou me caka dua na ka, keda duatani. A taura. Okay. Sa toka ga matai ni Korinica wase 10. Io. Okay. Vaqara i keri na vanua ko e cavuti kina na vakatotolo, skimtaka vakatotolo mataka. Vaqara i keri na vanua ko e cavuti kina na ka yaco qo mai veikau. Tikina e vica? Tikina e 12. Ina. Lako mai tikina e, lako mai tikina e 9 kei na 10. Matai ni Korinica wase vica? Wase 10. Lako mai na tikina e 9. You should not test the Lord. Some of them killed by snakes. Tikina e 9. Okay. Na ka qo tale ga ni dau vakatovolei cei? Karisito. Karisito. Me vaka e cava? Me vaka era sa dau veivakatovolei eso. Okay. Sakati ira na mate. Sakati ira na cava? Na mate, na veigata. Io, sa qai tukuna o koya, dau kakua tale ga ni dau didi, me vaka era sa dau didi eso. Era sa vakarusai ena dau veivakarusai. O cei tiko ya? Na ga. Io, e cava tukuni keda tiko o Jisu, me vaka nodra dau didi o ira ya, o kedatou ko dau didi. O ira didi vaki cei? Era didi vaka na Kalou. Io, tukuna kakua, tikina e 9, kakua tale ni vakatovolei Karisito. Ke ko lako na tikina e 4 i cake, tikina e 4, lako liu tikina e 4. Era gunuva vata kece ga na wai ni gunu vakayalo. Ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira, ia na vatu koya na cava? Karisito. Okay, na nodra didi, na nodra tawa vakabauta ya, era cakava tiko vei cei? Karisito. Jisu ka taubale tiko vata kei ira. Ka taubale tiko vata kei ira, ka ra cakava, e yaco tiko vua. Na ka vata sara ga, kau tukuna vaka o koya, e yaco tiko me vakatakarakara, me vuli kina o kedatou. Ka taura. Ko yaco vei kedatou ni vakataotioti ni veigauna. Ko na kaya, me na vukei iko kina na Kalou. Okay? Vukei iko mo raica na vanua iko dabe tiko kina. Ka da bera vakadua nomu rai. Vukei ira tale eso. Na gauna dua sotava kina na dredre, kakua ni vakananumi koya tale ena dredre koya lako curuma, se o cei e cakava. Kakua ni lai duavata tale vata kei koya, io, sa matau tiko ga vei iratou qori. Qori na ka dau yaco, kua. Vukei koya me raica cei? Raica na iwali ni nona leqa. E? Iko me raica. Okay, ko qori iko na vakaraica tiko na kosipeli. Ko saga na tevoro me cava? Me veivukiyaka. Okay? Mai tou masumasu me cemuri na cava? Na tevoro. Tevoro. Biuti tevoro toka i kea, biuti koya toka ga koya. Cava cakava? Vakavinavinakataka ga iko na iwali ni nomu leqa sa biuta na Kalou. Vakacabori kena matamu rai. Tevoro na qai cava? Na qai velavela ga koya, qai dro. Okay, so na vanua a mai caka na masumasu, sa lai caka na masumasu dua na yasa ni vunikau, caka na masumasu dua na yavu. Me cava na tevoro? Me dro. Me dro i vei na tevoro? Keda sa masumasu wavoki kina ga na veiyasana qo, caka na pek. Sa da lai masumasu kea pek me dro na tevoro. Sa na qai lako vei ka, sa na qai lako tu vei na tevoro. Kevaka sa maroroi keda, sa pektaki keda na vanua vuravura. Viti sa masumasu keda, dro na tevoro. Kena ba tevoro sa na yali Viti. E tiko wavoki ga. Lasutaki keda ga na tevoro. Lasutaki keda ga na tevoro, e. Me tarovi na tevoro, me kakua ni curu mai ke. O sega o koya na tiko i ke. Cava ga cakava o iko? O rai ga. Rai ga ki na iwali ni nomu leqa. Nomu sa raica na iwali ni nomu leqa. Na leqa koya e lili tiko, na qai cava? Koya na qai lutu ga. First things first. Vakaraica mada ga vakadonui iko na ka dodonu mo raica. Koya qori, vakasaga na tevoro. Nikua, tevoro sa kila ni koya sa sega ni rawati keda. Ka wale ga na cakava o koya, koya na saga me vakarerei keda. Ni sa vakarerei iko ga na tevoro, domobula levu sa tarai iko. Vaka na kena se qai tekivu lako mai na italanoa ni cula qo, na COVID. Cava, cava, cava na tamata? Tamani domobula. Dua na wase ni tamata nikua e sega tu ga ni rere. Baleta ni cala tiko na iwali ni leqa, era vakaraica. Okay? E, dua via tara dua na taro. Dua via tukuna dua na ka. Okay. Ena mataka sa raici Jisu ko Joni, ni sa lako tiko mai vua, Joni 1:29. A sa kaya, raica na Lami ni Kalou. Cava na cakava na Lami ni Kalou? Koya sa kauta tani na nodra ivalavala ca. Kauta tani na nodra ivalavala ca na kai vuravura. Cava na nodaru leqa o kedaru? Kedaru sa via kauta tani ga. Okay, kedaru via kauta tani ga. E cava dodonu me daru cakava? Rai ga. Okay, raica na Lami. O koya na cava na qai cakava o koya? Nona job o koya na kauta tani. Io, kedatou vinakata tiko me tou cava? Kedatou vinakata tiko me tou kauta tani, tou qai cava? Tou qai rai. Segai, iko rai ga. Koya na qai kauta tani. Tukuna vei ira na Isireli na gauna ya, rai ga. Cava na qai cakava o koya? Koya na qai kauta tani na weli gaga ni gata. Rai ga, koya na qai kauta tani na mosi. Rai ga. A taura? Koya na kauta tani na nuiqawaqawa, taqaya kei na leqa. O kedatou da saga tiko keda me oti rawa, qai cava? Qai rai. Vinaka, oca na waraka. E? Se cava na kibu? Mini. Oti rawa qai rai. Vinaka, oca na waraka. Tukuna ko koya rai rawa. Kua ni o kauta tani o iko, saga o iko mo kauta tani mo qai rai. Cava cakava? Rai me kauta tani. Kua ni saga o iko mo kauta tani mo qai rai. Sega. Rai me. O sa o cei ya? Ka sa o koya. Ke weli gaga tiko qori na lomaca. Kua ni kauta tani na lomaca o iko. Biuti lomaca tu i loma qori vei iko. Cava cakava o iko, Den? Denmark. Rai ga. Okay? Io. Iko sega ni taleitaka tiko e dua foya kau. Cava cakava? Saga mo, lomamu, levu, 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 levu mo. Kua, cava cakava? Rai. Koya na qai vukea na yalomu. Ka ga cakava, rai tiko. Dou vosataki iko. Dou vosataki iko, cava cakava? Rai ga i kea, nomu rai ga i kea, iko na raici koya na nona vosa. Ai, a tamata mada ga qo, vakabulai ira tani, sega mada ga ni vakabulai koya rau tiko. Cava cakava iko? Jisu sa vakadeitaka o koya na nona rai. Qo na ka au sa lako mai kina, ki na gauna oqo. Kei sa donu tiko ya? Sa donu ya, Adi Filomena? Donu. Cala na vanua iko rai kina, ena kauta mai vei iko na cava? Na yalo lailai. Datu vakatotolo. Tauseva, ni o na curuma na isoqosoqo lotu, ena yaco kina eso na ka e veicalati kei na ka dou namaka vakamatavuvale. Cava cakava? Vukei iratou i nomudou vale. Rai tiko mai kea. Na vale. Ke baleta o iratou ko tou nanuma tiko me ratou mai vakaraitaki vei kedatou. Iko sega ni kila de so qori se bera tiko ga ni lulutu vei ira na cava? Na ka ko vesuki ira tiko. Baleta o ira tale ga era sega ni se rai vakavinaka tiko kina cava? Me ra raica vakadodonu na itukutuku, me ra rai. Ko so iko raica ni qori ko se laukati vinaka sa tiko. Ko vei keda sa da mai toka tale i soqosoqo lotu, sa qai raica, sa qai mai nomu job tale, mo rawa ni vukei ira tale ya. Me ra cava? Me ra rai. Me ra rai dina, me ra rai vakavinaka. Okay? Amen. Amen. Okay, au nanuma ni ya na vanua ko vinakati tiko me tou na dabe kina. Na lako mai na agilosi, matai sara ni ka e cakava o koya, na itukutuku vinaka sega ni oti rawa. E sega ni oti rawa. Kei Duru na Kibo. Kei dou veitukuna dua na ka? Amen. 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 Ko qori ko lako mai kina na vakasama qori, e? Me vaka na ka sa volai, Atama sa taumada, sa caka me tamata bula, Atama sa muri, sa caka me yalo sa vu ni bula. Na tamata sa taumada, sa mai vuravura, e vakavuravura. Ia sa mai lomalagi na tamata na kena ikarua, ko na kurios. Supreme authority, ko na iwali ni leqa. Okay? Amen. Ko Jisu. Okay? Ena vosa, me vaka na ka sa volai, Atama sa taumada. E? A raica ko e muri tiko mai ko na zupoio. Ko na cava? To make alive, to give life, to quicken. Kevaka e dua sa luvu, ko mai soli cegu tale vua ko sa luvu. CPR, mai cakava o koya. Vei ko sa noko tu. Tamata sa taumada sa mai vuravura. Ko na koikos, made of dust. Ia ko na kena ikarua, ko na kurios. Ko lako mai lomalagi, supreme authority. Okay? Ko nona lewa cecere taudua. Ko tukuna tiko qori o koya, rai vua. Qori na nodratou itukutuku na cava? Na agilosi. Era sa sogo na matamata ki na kau ni bula. E? Yaco na siga levu ni siga ya, butobuto. Kei sa valavala ca na tamata. Mudremudre na siga, ma vei rau totoka loma ni bai ni 2 ki na 6. Nona the cool of the day. Ko qori ko vaqaqara mai kina na Kalou, vaqarai rau na vuda. Cakava na veitalanoa, vakamatei kina na manumanu na lami, vakaisulutaki rau na kuli manumanu. Ena gauna ni mudremudre na siga. Ya na gauna ko veidonui vata sara tiko ga kina cava? Kina mate nei Jisu mai vei? Mai Kalivari. Okay. Time vata sara tiko ga ya. So ta play up tiko vakalevu noqu ka. Okay, koya ko tukuna vei kedatou, rai mo mo bula. Mo rai mo bula. Okay. Cava vei tukuna vei iko nikua? Mai sa cava kea kedatou? Dua na ka vei tukuna? Cava vananumi iko kina vakasama qo? Eda raici Jisu matua. Okay, varaici Jisu matua. Leqa. Leqa. Io. Qo na ka keda varaica kina na leqa. Eda sa na qai ikuri ga ni leqa, sa qai levu leqa. First things first. Right. The main thing, na nomu yaco mai ke, is to make the main thing the main thing. Na taura, e? Okay, me vukei iko kina na Kalou nikua, o kea nomu bula. O kila ni na sega ni rawarawa na ilakolako. Gona na italanoa ni vakabauta. Okay? Talanoa ni vakabauta, ni vakarau ni nomu rai, ia na re, tale mai Lepanoni. Emeni. Emily, mai Okaladi vata kei Melise. Na talanoa tale, talanoa ni vakabauta. Rai ga. Mosimosi toka, e? O Sister Emily, e? Sa veitalanoa na siga vosota, sister. Koya luve ni talatala. E, mai na dua na gauna e susugi tiko kina o koya e dua na loma ni bai. Marautaka tiko o koya na ka e raica, tuberi cake kina na bula ni veikilai vata kei Jisu. Na cava na gauna sa qai mai raica kina o koya na rarama dina. Okay? Sa cavuikalawa o koya. Okay, kedatou sega ni cakitaka rawa ni so na gauna mai na dabe tale toka o koya i loma qo. Mai na tekivu ni gauna curu mai kina. Raica o koya so na ka veicalati tale tu i loma qo, e? A taura? Ni ra lewe ni lotu. Dou yaco ya, Sister Mali? Io. Io. Kevaka e cala nona rai o koya, ko sa yali. A taura. Mo sa via tawa ga vei ira na cava? Vei ira lewe ni lotu. Okay. Nanuma vinaka tiko, ira lewe ni lotu qori. Era tamata ga vakataki kedaru. Era cava mo ira? Era laukati tale ga, e? Era laukati. So vei keda na laukati i muri, laukati da toso mai, da sa mai raica na iwali ni leqa. Sa rai sara, o sa bula, lai bula totolo tale iko, se bera o ira na cava. Ko ra se sasaga tiko mai liu. Cava mo cakava? Ni o sa bula rawa, qai o cava? Qai vukei ira. Vukei ira me ra raica na cava? Raica na isoqosoqo lotu. Waraki na talatala. Vukei ira na vakara na iwali na leqa, ko veivakaleqai. Sega. Vukei ira me ra rai. Vukei ira me ra rai ki na vanua ka a sotavi kina na nomu leqa. Sega ni o dau vukei ira mo tokoni ira tale, mo buturaki ira eso ko da nanuma ni ra cakava na cava, na leqa. Na vula tabu-taki rau tiko duru na kibo, na ka au tukuna tiko vei rau. Lako vakailotu, ke drau nanuma drau na raica na cava. Sega, qo era valenibula, era lako tale tu ga mai kina na tamata tauvimate. Kakua ni nanuma ni na raica qo na isoqosoqo ni agilosi. Baleta ni da nanuma o keda me da raica na isoqosoqo ni agilosi. O, na da tu vale will be mistaken. Will be a different person. Koya ko so era na cava? Ko so era sa, io, rawati ira tale na ka era kauwai kina, ra vakavuna nodra biu. Be positive. Au na gona raica kina caka so na yavala, isa Turaga. Tou se curumi iratou tiko na weli gaga ni gata. E? Tou sasaga tiko me ratou rai. Ke noqu job wale ga au, mo vukei iratou wale ga me ratou rai. Amen. Ya na vuna lako mai kina na itukutuku ni agilosi le tolu. Na itukutuku vinaka sega ni oti rawa. Saga na tevoro na counter-taka dua na sara. Me veisautaka koya. Me veisautaka. Okay, mai. Dou via tukuna dua na ka bera tou sa tiko. Totoka na vakasama, Master. E buli ga noqu bula na vuku ni vanananu, e. There is no perfect group, e. So na gauna dau via vakasaqara eso na kumukumu savasava. Ia sa buli au ga na vuna ga au tu kina, vukei ira na keimami na soqosoqo vata me keimami raica tiko ga na laga. Kevaka au na vaqara tiko eso na kumukumu savasava, au na veitokiyaki tiko ga na vakatau tiko. Veitokiyaki tiko ga, o na datu, o na dro. Okay, Seva? Donu saka. Okay, na gauna ga au sa raica kina ni so tale, sa kila, okay, au sa kaukaua mai. Sa qai raica eso. Malumu, nanuma sara ga ratou qo sa liu mai. E? Na rogoca na vosa ke dua ratou ni soqosoqo lotu. Sa dede na noda lotu, so na tamata makawa sa tiko. Sega, o ratou se bera ga ni raica na ka iko raica tiko na iwali ni leqa. Okay, ni sa yaco rau mai vukei ira. Ai, o kemudou qo na qase ni lotu. Rogoca, sega ni mai qase na qase ni lotu na tamata baleta ni cava? Na levu ni yabaki tiko na loma ni lotu. A raica? So e qase cake ga na yabaki ni tiko loma ni lotu. Na lotu e sega ni cava? E sega ni tubu na nona qaravi Kalou. Ya ko tukuna tiko o Paula vei ira mai Korinica. Au sa sega ni vosa vei kemudou me vaka na tamata vakayalo. Tamata vakayalo. Au vosa vei kemudou me vaka na tamata vakayalo. Na tamata sa gone lailai. Na nona bula vata kei Karisito. Gone lailai dau totolo na levaleva. Gone lailai dau vaqara na ka e nona. Gone lailai. A taura? E gone lailai. Ke ko dau raica dau levaleva tiko ni soqosoqo lotu, cava tukuna? Gone lailai. O, se gone, se gone ga. Ke dua na gone, dua na tamata vaqara ga na ka e nona. Ke vakacaka dua na bose, sega ni vakabau na lomana. Na cava? Ceva. Io, gone, vutaka iratou ga gone, sega, gone, gone. Gone lailai. Gone lailai tiko, small boy. Gone lailai caka tiko dua na bose, loma ni lotu, bose bibi, taura tiko vakamamada, qitora tiko, vaqitoqito. E cava? Ya gone, gone. Gone lada. Gone lada, small boy. E? Gone lada. Gone lada. Sega ni bale me sa mai 17 se 20 se susu loma ni lotu qo. E tukuni vaqo qase ni lotu. E levu tiko ga na yabaki nona tiko loma ni lotu. Na lotu sega ni tubu tiko, e katili moqe tiko ga nona lotu. Keba ka iko cakava, vukei koya me rai. Okay, so, ya na vakasama au vinakata me nodatou kina na mataka nikua, ni tarai talatala Epani tiko na osooso ena vica na gauna qo, e? Mataka ni maka, io. Mataka na saga koya me vakaotia na katokatoni, baleta sa, io, sa sagai me vakatotolotaki so na kana hupe, local content. So, tou nanamaki. Au tiko voli mai kea na noa, na rawa ni dua ga na gauna qo. Keirau sa lesu ruarua tale me lai saga me vueti cake tale na content ni Hope, e? Talave cake tale. Okay. Ia. E a nodatou bolebole nikua. Okay? Emeni. Na vakalevu. So, qaqa tiko. Na vakalevu. Ko ni dau yalolailai vakatotolo. Ka ko ni dau veitotaki vakalialia. E? Emeni. Ni so sa malumalumu, kakua ni tabaki ira sobu se me vavuna na leqa ni dua na ka raica koya i loma. Se dua cakava dua na ka vei koya. Kakua ni lai vukei koya me drau qai butuka sobu sara na tamata ya, baleta sega ni vukei kina o koya. Vukei koya ga me raica na iwali. Sa donu, e? Sa donu, matata vinaka vakalevu. Vei kedatou kina na Kalou, kei na nomudou bula mai Niusiladi, vei kedatou na tiko i ke. Io. Nomu bula ga vakataki iko, iko na vakila ni o na qaqa, iko na kaukaua. Na vukei iko tiko kina na Kalou. Ke o sa tagitagi tiko, raica ga na cava, na iwali lailai. Ke sa noqu masu ya me vukei kedatou na Kalou. Vinaka vakalevu na sema rawa mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu nomu lako na mataka nikua. Nomu bula vakalotu. Rai, rai. Ena veisautaka na vakarau tale ga ni rai. Vei ira na wekamu, vara bula vakalotu. Neitou Kalou, keitou cava kina mataka nikua, keitou masu mo ni vukei keitou me keitou raici kemuni. Emeni. A na ka keitou mai cakava eke, a na ka me keitou cakava tiko. Keitou sa bula rawa me keitou vukei ira tale ga na taci keitou me ra rai. Vinaka vakalevu Jisu. Vukei iratou na mataveitacini keitou mai veitalanoa na mataka nikua. Vukei ira tale ga na sega ni yaco rawa mai, keitou sega ni kila de leqa beka na nodra data na mataka nikua. Ni sa neitou masu mo ni vukei ira na Kalou. Qaqa me ra tudei ka rai tiko keitou. Sa tataunaka neitou veitosoyaki, na dredre keitou na sotava. Mosimosi beka na vanua ni qaravi tani. Sa neitou masu mo ni vukei keitou me keitou qaqa tiko ka rai tiko vei kemuni. Qai vakasukai keitou ena nomuni loloma. Keitou sa masu ena vukumuni Jisu neitou isoro ka neitou ivakabula. Emeni. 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 Naka, naka. Vinaka vakalevu, vakabauta ni da marautaka na veiwasei totoka ena mataka nikua. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena nona bula na nona lumuti ena mataka nikua. Mai Ju, keimami vakavinavinakataka na Kalou ena nomuni bula ena kena maroroi tiko na vatavata ni veiqaravi oqo kei na nomuni yalo vaKarisito, veivakarautaki kina na Turaga. Rawa ni o ni vakaitavi tiko eke. Keda na luve ni Kalou, vakabauta ni da na sega ni na guce ena masu. Tabu ni keirau tiko na lumuti ni Kalou, vaka kina na tuvatuva. Kila ni sa rogo na noda masu, veivakarautaki ni Kalou ena vuku ni kakaburaki ena Hope Channel, Hope TV, ena noda vanua. Ka noda masu ni na veivakalougatataki na Kalou me rawa ni da vakaivotavota vata kece kina. Sa veisureti tale tiko ga ena mataka ni mataka. Vakabauta ni na veiqaravi tale tiko vei keda qasenivuli. Da na sota tale tiko mai ena kena gauna me yacova na gauna oya. Vakanuinui vinaka ena qaravi itavi ni siga nikua. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Na sa vakalevu. Okay. Sa vakalevu.